O, mae hynna'n neis. Dydyn sbio del. Wel, da ni isio trio denu gymaint a fedra ni o fywyd gwyllt i mewn i'r ardd. Be' ma' Malan a fi wrth i wneud ydy addurn bach del i osod chydig o fwyd arno fo i'r pilipala. Rwan, yr math o fwyd ma' nw licio ydy ffrwythe ac hen ffrwythe. Ma' gynnon ni gyd rw bananas 'di dechre troi'n frown ar gwilod yr bowlen ffrwythe yn does, a neith y plant ddim cyffwrdd nhw. Wel, bydd y pilipala wrth 'i bodde ac hefyd chydig o renne. Unryw beth sy gynnoch chi sydd yn dechre troi, fedrwch chi roi nhw allan a fydd yr pilipala yn hapus efo nhw. Iawn. Mam, dwi 'di gorffen. O, mae'n edrych yn ddel, Melan. Ti isio rhoi chydig o fel i mewn yn y bowlen a chydig o ddŵr. Wedyn o'n i dywallt y dŵr melys ar y sbwng yma, a wedyn fydd y pilipala yn gallu glanio ar hwn heb lychu a denydd ac yfed yn syth oddi arno fo. Wedyn ti isio tywall chydig o'r dŵr ar y sbwng wedyn. Chdi, dyna i roed chydig o'r ffrwythau yma i gwmpas o, ia? Iawn, mae hynna 'di gorffen ŵan, dwi'n meddwl, yn dydyn? Ond rhywbeth arall da ni angen i'w ddenu ydy y gwenyn. A'r ffordd da ni am wneud hynny ydy defnyddio bowlen fel hyn. Fedrwch chi ddefnyddio soser neu desgil ar gyfer potyn terracotta. A dwi'n mynd i lenwi o efo'r marblis bach 'ma. A wedyn be fyddai'n neud ydy rhoi chydig o ddŵr am 'i ben o, jyst fel bo' nw'n cyrredd top yr marblis, a fedrith y gwenyn lanio arnyn nhw wedyn i ga'l diod. Neith y marblis sicrhau fod y gwenyn ddim yn boddi wrthyn nhw dorri i syched. Na ni, un yn fanne a'r llall draw fan hyn, ie? Dydy hi ddim y tywydd gore heddiw i ddenu pilipala a gwenyn, ond ma' nhw'n addo tywydd gwell fory. A cwbl sy'n ar ôl ŵan ydy Melan a fi iste nôl a gallu gweld be ddaw. Smel neith y pilipala ddod y ben fan 'na? Ie.